Бөгөн Өфөлә ҙур байрам. Именно с большим байрамом у меня ассоциируется наш замечательный народный артист Республики Башкортостан Рустам Ханифович Гизатуллин. Сегодня и у него большой концерт в концертном зале Тинькофф Холл. И здесь он собирает своих друзей, делает все под живую музыку. И знаете, я просто благодарен этому человеку за то, что на его песнях выросли, наверное, поколения. И до сих пор дети, самые даже маленькие, поют «Яҙ, яҙ, яҙ килә». Всегда перед концертом волнительно. Хоть 30 лет на сцене, ну, в смысле, на профессиональной сцене, все равно волнительно всегда. Главное, кушать должно быть. А гостей много. Сегодня, кстати, работаю с живой командой. Аның йырларын мин яратам, аның йырлары бигерәк күп, шунда ул матур итеп йырлай. Ул минең землягым, Әшләр районыныкы. Рөстәм туғанымның инде йырларына сикереп-сикереп бейебеҙ. Рөстәм йырларсыз бик күңелсеҙ булыр ине. Несколько новых песен будет. И одна из главных премьер — это с группой Дервишхан, с легендарной группой Дервишхан. Год назад, когда я ездил с юбилейным туром, в Белорецке одна женщина подошла, говорит, вот так-то так, мой муж любил ваше творчество, но, к сожалению, говорит, его не стало, он на СВО погиб. И она сама сочинила песню. Я сделал ей аранжировку. Беҙ фанатеть итеп йәш саҡтан, бәләкәй саҡтан аның йырҙарын, кассеталарҙы мотать итеп, йырлап, йырҙарын өйрәнеп, шулай итеп үҫкәнбеҙ. Шуға беҙҙең өсөн это ысынлап та легенда, ысынлап та халыҡ артисы. Вызов һымағыраҡ булды микән, йыры теге ашыҡма, һин теге тониларҙан китергә тигән һымағыраҡ бит инде. Беҙ ул ваҡытта өйрәнгәнбеҙ, теге башҡортса йырла, тимәк, ул оҙон көйҙө йырларға тейеш, йәиһә теге фольклорға ҡайтырға тейеш. Ә был үҙенсәлекле бер прорыв һымағыраҡ булды. Всегда крутили эти песни Рустама Гизатуллина. Можно сказать, что мы на этих песнях выросли, как бы особенно вот эти вот деревенские дискотеки. Нам нравится очень песня «Яҙ килә», «Мөхәббәт һатылмай», вот эти все песни. Мөхәббәт һатылмай, точно? Да. Да, Һатылмай. Точно һатылмай. 30 лет назад я начинал свое творчество в театре. Тогда он назывался еще Театр юного зрителя, сейчас уже Молодежный театр. Когда я пришел, уже там уже во всю силу работал Венер Камалов, народный артист Республики Башкортостан, и поэтому я сегодня его пригласил как коллегу, как друга. Венер Камалов! Мин театрҙа эшләй башлағанда Рөстәм беҙҙең театрҙың студияһына, сәнғәт училищеһына уҡырға инде, Олег Закирович Хановтың курсына. Ул анда йәш кенә мәктәпте бөтөп килгән малай ине. Шул уҡ һин әйтеп киткәнсә, киң ыштан кейгән, футболка кейгән, үҙе ябыҡ ҡына, нәҙек кенә малай булып театрға килеп инде. Раушания Бадретдинова, аплодисменты. Расскажи-ка историю на вашу картину, историю. Когда ты ее нарисовала? Больше 10 лет. История началась, когда мы познакомились, когда Рустам написал песню «Рушиньям». Я вдохновилась. Я тебя поздравляю с твоим юбилеем и желаю, чтобы всегда у тебя в сердце была любовь. Ҙур рәхмәт. Башкортостане башҡорт телендә һөйләшеп үҫтек, һәм сәхнәлә лә шул вот эту тему, мне кажется, надо продолжать, чтобы наши дети, которые приходят со своими родителями на концерт, не стеснялись своего языка, они говорят: «Блин, оказывается, на своем родном языке можно делать такие шоу, народ собирать», и я думаю, это очень важно. Әгәр ҙә рөхсәт итһәгеҙ, әсәйемдең иҫтәлегенә бер өр-яңы йыр яҙғайным, бөгөн шул йырҙы йырлап үткем килә. Әсәйем. Әсәйем минең, һине һағынам, ҡаршы алып тор, мин юлға сығам. Тәҙрәләреңдә уттар һүнмәһен, һине яратыуымды мин теләһен. Рөстәм Хәнифович ул конкретный кеше. Ул нимә әйтә, шуны эшләй. Рөстәм Хәнифович менән мин разведкаға барыр инем. Яратаһың, яратаһың, Төндәрен йоҡлай алмай, төндәрен йоҡлай алмай, Мине кеүек һағынаһың. Зәңгәр томандар артында бик ана шулай мин йырлармын бөгелеп тыуған яғым. Ә мин белмәйем дә. Йөрәккәйем әрнеп янғанда тигән буламбыҙ, тик күп алда. Рәхмәт анда. Башкирскую культуру, это Башкортостан, Курай, халыҡ йырҙары. Я, конечно, халыҡ йырҙары не пою, потому что я не профессиональный вокалист, я вообще по образованию театрал, актер драматического театра и кино. И всегда говорю: я не певец, я свои мысли через музыку и через свой голос хочу донести до моих зрителей. Яҙ, яҙ, яҙ килә, беҙгә мөхәббәт бирә, Йәш ҡыҙҙарҙың йөрәктәре шәберәк тибә тибә. Яҙ килә, будто бы тайфун, йөрәктәр лайк, немного выше кайфа, кайфа, мөхәббәт ул тоже лайф, он нас сидишь, тупо музыка до драйва. Яҙ, яҙ килә, беҙгә мөхәббәт бирә, Йәш ҡыҙҙарҙың йөрәктәре шәберәк тибә тибә. Ну, все же говорят: «О, йөрәк 18, 18, ну, как это как-то нереально». А вот 33 — это такой возраст, когда уже начинаешь хоть что-то, начинаешь думать, не думать. И вот в душе, ну, у меня всегда 33. Йәш ҡыҙҙарҙың йөрәктәре шәберәк тибә тибә. Рәхмәт, дуҫтар, барығыҙға ла. Будучи продюсером, будучи музыкантом, артистом, он собирал стадионы, был радиоведущим, но всегда оставался преданным республике и своему народу. Килә.